Wel, dwi'n cael cwmni un o deuluoedd a pisa, a mwyaf llwyddiannus y sioe lenni falle, mae'n un wan, y teulu Roberts neu teulu Oink Oink, dwi'n trio galw chi. Diolch yn fawr chi. Nw'n ni gychwyn efo'r ianga, Anest, llongyfarchiadau mawr i ti i gychwyn. Gwobr gynta am dywys y mochyn? Da. Ti'n siŵr fo'n hapus ofnadwy. Ac oedd yr hwch dan reolet, nes ti bob peth yn berffaith yndo? Da. Ti'n wen o glist i glist. A wedyn, dy frawd Emyr tu nôl i ti fan hyn. Emyr, wyt ti'n cael wythnos brysur iawn. Ynddo. Pencampwr i gychwyn ganol wythnos efo'r cyfrwyog Prydeinig yndo? Ia. A wedyn, os dwi'n cofio'n iawn, ges ti pencampwr y moch ifanc. Do. A wedyn heddiw, jyst i gael dangos dy hun, nes ti ennill y wobr am y tywyswr canolig hefyd, do? Do. Ti'n dechrau dangos dy hun, ti'n brofiadol iawn yn ifanc. A ti'n hapus ofnadwy siŵr. Ynddo. Llongyfarchiadau i ti. O'n i mlaen at dad. Siŵr bod ti'n falch iawn o'r plant yw. Ynddo, maen nhw wedi rei chwiptingo 2,000 y sos yma. Gei di ymddeol o'n te? Caf, gobeithio. Ia, swn i'n gallu datgelu geith o ddau ma ddod i sioe o hyn ymlaen a geith fi a Gela aros adra. A mae mam adre wythnos yma. Mam adra, ynddi. Mam yn gweithio a chi'n mwynhau yn y sioe. Ia. Ynddi. Eisiau codi bawd ar mam adre? O, mam. Allwch chi fod yn falch iawn o hyn, mae'n dod yn gwneud gwaith gwych. Da iawn chi. Diolch yn fawr chdi.